Jaje koje nije znalo koju boju voli. Ide Uskrs, a malo jaje bilo je žalosno. Puno se radilo, košarice, čokoladni zečići, a hrpa jaja je željno čekala na bojanje. Svako jaje je izabralo svoju boju, svoj novi izgled za uskrsnu košaricu. Svi, baš svi osim malog jaja. On se nije mogao odlučiti u koju boju da oboji svoju ljusku. Došao je dan bojanja jaja, a on još uvijek razmišlja u koju bi se boju obojao. Pred njim su bile izložene sve boje. Crvena, žuta, plava, zelena i narančasta. A malo jaje ni tada se nije moglo odlučiti u koju boju da se oboji. Razgledao je sve boje i tiho u sebi rekao: ova plava boja stvarno je lijepa i nekako me podsjeća na boju neba. Uzeo je kis i obojao se u nekoliko plavih točkica. Zatim je ugledao crvenu boju, koja je bila sjajna i crvena kao jabuka sa bakinog ormara. Uzeo je kist i obojio se u nekoliko crvenih točkica. Onda je uzeo žutu boju, sjajnu i zlatnu kao sunce. Uzeo je kist i obojio nekoliko žutih linija. Bila je tu i zelena boja, zelena kao što su one iglice na boru. Zelena boja mu se toliko svidjela da je njome napravio više zelenih linija. I sada je malo jaje bilo lijepo obojeno. Bio je jako zadovoljan i onda je ugledao narančastu boju. Joj, kako je bila svijetla i vesela, poput bundeve u kojoj se pali svijeća za jesensku svečanost. Tako se malo jaje zabavljalo sa bojanjem svoje ljuske. Pogledao se u ogledalo i rekao: evo, ja sam odabrao svoje boje koje volim i baš sam spreman za Uskrs. Uzeo je svoj cvjetni šešir, stavio ga na glavu i veselo zapjevao.